Gloire à toi, Seigneur. Gloire à toi, Jésus. Shalom, mure phral e pacha, le Devleski te avel pe tumende ande kadia diminiatsi. Sfintsol tumen o Del. Merci, Jésus. Alléluia. E pacha le Devleski te avel pe tumende savorende, kon godi del akana andre. Ajukeras xantsi te avel o narodo, te das tume ek jes lasho ande kadia shukar diminiatsi. Shalom, mure phral, shalom. E pacha le Devleski te avel pe tumende, sfintsol tumen o Del. Shalom, aleluia, Vitano, Angelo, Jimmy, sfintsol tut o Del. Tony, e pacha le Devleski te avel pe tute, Badia, sfintsol tut o Del. Sfintsol tumen o Del, muro phral o Tesi, Ferdako, sfintsol tumen o Del. Aleluia, amare phrala, amare phea. Pacha le Devleski te avel pe tumende ande kadia diminiatsi. Aleluia, aleluia. Raduime sim ke sim tumentsa. Rajka, sfintsol tut o Del, Tony, benil tut o Del. Pacha le Devleski ande kado jes, ande kadia diminiatsi pe tumende. Tony, sfintsol tut o Del. Zoni, pacha le Devleski te avel pe tute. Rudisaras, rudisaras, aleluia. Inkeras ano rudimos. Shalom, Elir, sfintsol tut o Del. Amaro pastoro ande Albania, amaro nevo pastoro, sfintsol les o Del. Benil les o Del, aleluia. Shalom, Boba, Andriano, e pacha le Devleski te avel pe tumende. Amen pašte gata 100 jene sam, sfintsol tumen o Del. Te kamen jutin ma te vulavas ek data, te kamena jutin ma, keras kacha buchi, janen ke chi inkerav but pe kado. Ke janav ke o Sfinto Duho le Devlesko kerel peski buchi, ai vi janav ke si tumen lasho ilo, kai kamen kacha buchi, te vulavas la mai angle, te jal mai angle, te kamesa le tuke kanchi 5, 10 sekundurea, chide pe ko chak, vulav ande che grupurea, akhar amenge phralen, akhar amenge phean, kaste si le grupurea po Messenger, ai te kamesa vi pe cho zido Facebook, mek jal e buchi le Devleski. Mek te dikhen ke pe cho zido, katar o Facebook, drago tuke buchi le Devleski, jines pe buchi le Devleski. Drago tuke prezentsia le Devleski. Drago tuke ande diminiatsi te putres o jes le Devlesa. Aleluia. Vi me te kames jutiv tu pe kado. Zumava vi me te partajiv tumentsa. Amen. Aleluia. Naisaras amare Devleske. Ai sfintsol tumen o Del ande kadia diminiatsi, kamav te astarav, chi kamav te lunjarav, aleluia. Naisarav mure Devleske, naisarav le Raeske ke ande kadia diminiatsi sai rudis ame ande ek tsan. Sai beshas ande ek tsan ano rudimos. Ai kamav pale te mai dav ek jes lasho sakone ekhes kon godi konektisailo, kon godi lo amentsa akana ande kadia diminiatsi, te putras o jes le Devlesa. Te kamesa, sar kerela amaro phral o Tony, sfintsol les o Del, ramosar anava, bisterdim te phenav ke kado, te kamesa te akhares manushen amentsa, ramosa lengo anav, kashtar te sai aven amentsa ande kado rudimos. Importanto si te putras kado jes le Devlesa, ai lantsam ma thodem kadia, aven putras o bersh le Devlesa. Ke bujim o shtarto, vai o shtarto jes sam katar kado nevo bersh 2021. Ai kamav te phenav ano anav le Kristosko. Aleluia. Kado bersh te avel tuke ek sfintsomos, kado bersh te avel tuke benime katar o Del o juvindo, kado bersh 2021. Aleluia. Te dikhes o vas le Devlesko, e dragostia le Devleski pe tute, pe chi familia, pe cho kher, ando anav le Kristosko. Kado bersh shinavav pe cho traio, pe tute pacha, sfintsomos, odina, katar o Del o juvindo. Ai rugiv sa mure phralenge, mure pheange, kai si katse pe kado Facebook, pe kado programo Jesus ka muro kher, te ajutil tumenge o Del, sa tumare familienge, tumare khereske, ando anav le Kristosko. Aleluya. Ai kamas te astaras akana lokores le rugimasa. Ai te prezentis ame anglade lo juvindo. Aleluya. Bari buchi si te putras roches le Devlesa. Vojim si akana bersh kai keras kado, kai rugis ame tumensa, aleluya. Ai ande vurma, aleluya, ajutisarde ame vi amare phral ko grom, kai si vi phral anda Niamtso, amare phral av manush rugimasko, vi le phral ande Italia, dikhlem. Ai lashi buchi si de dimineatsi te putras roches le Devlesa. Ai te kames sa dikhes, keras vareso anglade. Manglasar te anav tuke ek divano kai thuda mange o Del po ilo, te putrav tusa kado bersh, kadala vremi, le Devlesa. Janes, importanto si o andagor, o commencement. Kana astares vareso, kana les vareso de neves te keres. Importanto si vi anglal manush, vi angla Del, vi cha familiake, vi che khereske. Ai pachav ke si te avel tuke ek vorba juvindi katar o Del juvindo. Adriano, sfintsol tut o Del, amare phral, Kongo disan, sfintsol tumen o Del, Toni, benil tut o Del, aleluya. Ertin ma ke chi dav anglal suakano ekhes, mangav mange baro ertimos, ke kamas te jas angle ando rugimos, numa dav ek jes lasho sa mure phralen, mure phean, Kongo di rabul amenge, benil tumen o Del, aleluya. Aven te kames, thas ame, rugis ame. Aven putras kado jes le Devlesa, aleluya. Kotse kai san te kames, haidi mansa akana, phanav che yakha. Aleluya. Kana das ande prezensia le Devleski, kana pashuvas pasha leste, si ek bari buchi. Puterdilo kado jes, puterdili kadia dimineatsi, numa ashun, ame alosardam te putras kado jes le Devlesa. Sostar phenav te putras? Ke vorba le Devleski sikavel, e vorba le Devleski kacha buchi, ke cheri puterdiol pe kodo manush kai rugil. Ke o sfintsomos le Devlesko puterdiol, vudar puterdiol pe kodo manush kai thol pe angla Del, angla fatsa le Devleski, ai putrel o jes le Devlesa. Importanto amenge ande kacha dimineatsi te phenas: amaro Del, amaro Rai. Ajes avas angla tute, angla chi fatsa, Devla, ai putras kado jes angla tute. Ai Devla, sar o psalmisto phenel, pominil, eksplikil, Devla, dikhel de dimineatsi chi gloria, dikhel de dimineatsi chi fatsa, ashunel de dimineatsi cho glaso, mishto leske kana ashunel cho glaso. Devla, vi ame ajes, Devla, prijardam, aliardam. Ke bari buchi si, Devla, kana putras amare yakha, te dikhas pe tute. Te dikhas pe cho lashimos. Te dikhas, Devla, ando anav le Kristosko, te la rat le Kristosko chi fatsa, Raia Kristo, chi gloria pe amare khera, pe amende, Devla, muro Del, ajes. Ai suako kon sam ajes akana katse, Devla, Kongo di sam pe kado programo. Devla, mangav ajes ek divano katar o Del pe cho traio. Mangav o Del akana te putrel o cheri pe tute. Mangav o Sfinto Duho le Devlesko te lel pesko than ande cho gindo, aleluya, ande muro gindo. Phen: Sfinto Duho, le cho than ande mure gindore, aleluya. Ajes trubul ame o gindo le Devlesko. Ajes trubul ame o Sfinto Duho le Devlesko, vo te dirijil amaro gindo, amare pasuria, bari buchi si. Ajes mang katar o Sfinto Duho le Devlesko, ai vi me mangav les tusa akana ande ek than. Phenas kare: Sfinto Duho, phirav amare gindure, aleluya. Phirav amare pensée, phirav amare gindure, ando anav le Kristosko, aleluya. Renovlisar, Devla, muro Del, amaro aliaripe, amare igoji, Devla. Mangas, Sfinto Duho le Devlesko, te phiraves ame, kai godi jasa, so godi kerasa. Ajes muro traio kamav te del tu gloria, phen mansa, aleluya. Ajes so godi kerav, mangav te onoriv tu, te vazdav tu, te dav tu pachiv mure traiosa, aleluya. Chi luvudiv tu, Devla, ferdi mure bushtensa, ke dem pogor mai profundo, dem pogor mai angle, dem pogor ke nai ferdi le bushtensa kai trubul te luvudiv tu, ai le vorbensa, na, dem pogor ke muro traio trubul te luvudiv tu. Anda kodo, Sfinto Duho le Devlesko, jutisar ma. Tu kai san muro jutitori, aleluya. Neviar mure gindure. Neviar, Devla muro Del, mure pastorea. Yek paso angle tusa. Yek paso ande kadia diminiatsi te dav tu gloria e barimos. Chi kamav kanchi ande kadia diminiatsi sar te plachav tu. Chi kamav kanchi ande kado nevo bersh sar me e muro kher te plachas tu. Aleluya, aleluya, aleluya. O, luvudime te avel le Devlesko anav. Ai kon godi dian andre ande kado rudjimos, te swintsol tut o Del, e prezentsia le Devleski akana te vusharavel tu, te ankolil tu. Aleluya. Aleluya. Anda peski dragostia, anda pesko kamimos. Yek djes nevo si kai shai tsipis pe amaro Del. Yek djes nevo si kai shai dikhas pe leste, aleluya. Pe amaro Dad le cheresko, kanchi nai mai importanto sar vo. Sar o Kristo, aleluya, sar o Sfinto Duho, ande amare ile, ande amaro gindo, ande amare pastori, ande amaro traio, pe amare familii, aleluya. Ame vuzis ame pe leste. So si ma man ai tut, pushav tutar, so si ame amen kanchi, vo si sa, aleluya. Vo si amenge sa, ande kadia diminiatsi. Akharav leski grâce. O, kon kamela leski mila, leski gnade, leski grace akana te avel pe tute ai pe cho kher. O Lamentaciona butivar phenas les kado, ande knishka katar e Lamentaciona, kai mostardo Yeremia, o Jérémie 3, 23, 24, phenel kadia: Na le lashimata le Devleske karen tute chi terdjile, lesko kamimos karen tute nai ka pesko getomos, numa phenel kadia, numa de suako de diminiatsi, aleluya. Neviol lesko kamimos, neviol leske lashimata karen tute. Kamav te pushav tutar, savo Del kerel tusa kadia, savo manush kerel tusa kadia? Savo manush, nai chi yek manush. Nai chi yek kaver Del kai shai kerel kado, ferdi o Del o juvindo. Akana phenel o Del ke neviarel pesko lashimos, kamav te phenav tuke ke ka leske lashimata nai limita. Nai limita. Janel o Del so trubul ame. Janel o Del so trubul ame ande amaro kher. Ai leske lashimata nevion akana karen tute suako de diminiatsi. Aleluya, aleluya. Varekasa dav duma kai daral. Varekasa dav duma, dikhav directo tusa, aleluya. Varekasa dav duma kai brigol anda peske finansa, anda peste, anda pesko kher, anda so avela, so nichi. Kamav te phenav tuke ke dragostia le Devleski shorjol akana pe tute, neviol karen tute, karen cho traio. Aleluya, ando anav le Kristosko. Aleluya. Aleluya. Lesko ilo karen tute, vo rodel tu. Rodel tu suako de diminiatsi, rodel tu. Janes che shukar le Devleske kana tertis, so phenav, bushtes, pomenis tu. Janes che mishto. Janes sar plachal le Devles. Ai mangav te phenav tuke ando anav le Kristosko te naisisaras le Devleske ke vo vushtiarda ame, vo pomenisarda ame. Ai phenas: Devla, nais tuke anda kado djes. Phen kadia: Shi navav ke kado djes lo swintsome, benime tutar, Devla. Kado djes lo swintsome na de pala mande. Na de pala kon sim me, vai so te phenav ame, no. Kado djes lo swintsome, Devla, ke tu phendian, ke tu shinadian, aleluya. Kado djes lo swintsome ke me sim tusa, Devla, ai tu san mansa. Kado djes lo swintsome, Devla, ke cho Sfinto Duho lel o tsan, ke cho Sfinto Duho phiravel ma, aleluya. Anda kado phenav swintsome lo kado djes mange ai mura familiake, ando anav le Kristosko, aleluya. Amen, aleluya. Te kames, kamav skurto yek divano te phenav tuke. Akana kai puterdiol o kado bersh 2021, kai ek data mai but, dav ek djes lasho sa mure phralen, mure phean, kon godi sa mo phral. Aleluya. Ai yek lasho bersh, swintsome bersh katar o Del. Numa ashun, interesanto si ke kadia si ando manush, kadia si ande buchi le manusheski. Kana godi avel ek nevo bersh, interesanto si te les tuke chi lista, chi hertia, vai fiziko keren kadia but gaje, vai ke kadia ane cho gindo, ane cho ilo. Si ame ek lista kai kamas te keras, so te na mai keras, so amborim chi kerdam mishto kado bersh 2020. Ai phenes kacha buchi chi mai kamav te kerav, kacha djola chi mai kamav te kerav. Ai thos tuke vi planure, ai phenes tuke eta ane kado bersh o nevo, ai te del o Del pe tute, pe cho traio, kamav kacha buchi, kamav kacha djola te avel, kamav ek nevo kher kon kamel, kamav ek nevi matora kon si leske, kamav o Del te swintsol ma, kamav kacha djola, ai but gindure si ame. Ai thas ame, ai planuis amenge So kamas ane kado nevo berš? Sostar? Ke puterdžulam ge kado nevo berš. A kamas palpale te astaras de neves. Kamas palpale te las ame de anagor. Jekh laši okaziona si, jekh lašo buči si, jekh nevo start, jekh nevo astarimo si, te les tu te phenes eta kado berš kamav kača, kača, kača. Aj vulimardes tuke indo, aj žanes vi tu mismo ane čo ilo, ane čo trajo, so amurim či kerdem vorta kado berš. Kamav te vortov. Kamav te camav te lašarav. Aj kamav te phenav tuke ano anav le Kristosko, mišto ikeres, numa ašun, ker les le Devlesa. So tu angla Del, so tu angla Rajo žuvindo. Aj kamav te dav tu akana me jekh gindo ano anav le Kristosko de papacima le Devleski. Ke interesanto si te keras kača džala ande ek than, aj te kames mai tu keras ande ek than. Te trubula, ašun so ker, le tuke kertiuca, le tuke jekh stilo, jekh karandaš te kames, kaj ramos tuke vareso godi. Vaj te naj tu, ker kača buči ane čo gindo, ane čo ilo. A kamav te pušav tu, te avel tu kodja kertia angla tute, kodja lista angla tute, dželi kaj trubula ane kado berš buča kaj kames te keres, buča kaj kames te šinaves angla Del. Vaj vi buča kaj ane čo ilo kames te les, te ankalaves avri. Pušav tu savi džela codean ase pervo. So čojlo Del, so čojlo Del. Na ker les te plačas ma man, vaj te ramos mange, vaj te phenes ek gindo te lašares, ke na, so col tuke o Del po ilo. So codanas, so ramosardeanas. Žanav ke but manuš si le but gindura. Haleluja, maro phralo Andriano ramol. Me mro kher te servis le Devles. Wow, bari buči si. Kado col o pervo, maro phral, aleluja. Te saj ramos mange, te kamesa te si tuke po ilo, ramosar. Aleluja. Jekh phe ramol amenge sastipe. Aleluja. Amen. Amen. Te avel tu kodja kertia, kodja lista angla tute, aj te ramos tuke so codanas o pervo, so ramosardanas. Aleluja. No but gindura saj avel tu. But buča, aleluja. Me cav tuke jekh importanto. Žanes so me alosardem te cav o pervo, poriv tuke mro ilo. Phenav tuke so. E prezencia le Devleski te manifestil pe ane mro kher, ane mro trajo. E prezencia le Devleski. Mai but. Mai but. A kamav te sikavav tuke če bari džela sikavel e vorba le Devleski ke importanto si, kana žanes so si, kana dikhlan so si, kana zumadean so si, ka kuči prezencia le Devleski. Ka leski gloria kana vulel. Ka lesko svintsomos kana vo pašol, žanes savi buči klan kana cos tu ano rudžimos, aj vulel e prezencia le Devleski, aj ma naj tu vorbi so te phenes, aj roves, numa naj groimos nekazosko, groimos de bari buči ke leske pašol o svinto paša tute. Pašol o čačo paša tute. Kodja prezencia kaj pherel če iles, te avel ek mija galbi angla tute, te avel ek mija, čana me, milionure paša tute, rigate mekes le de kuči džela kaj leres katar e prezencia le Devleski. Kon ramol amen aj lerel pa sos te phenav? Haleluja. Haleluja. Kodja kuči prezencia kaj avela aj pherel če iles, či maj trubul tu khanči, dikh phenav tuke če duržal. Kana avel kodja prezencia, žanes savi, e kuči, e phari, e gloria le Devleski, e šekina le Devleski kana avel, kaj khanči ma naj importanto. Či čo kher, či či familia, či kon san tu, či čo anav, či čo lov, či so trubul tu, vaj čo nekazo, vaj čo problemo, vaj čo nasvalimos, alar savi buči, phenav tuke, e prezencia le Devleski kana pašol, kaj ferdi vo si. Ferdi vo. Haleluja. Kaj lares sar pašol maj paše. Kaj mardol čo ilo, kaj cos tu angla Del aj šores sa čo ilo. Kaj lares ke tu aj me či sam khanči. Kaj lares ke čo problemo ma naj kadja de baro, ma naj kadja de bari buči. Kaj lares ke varekon avilo aj pečil. Ke vareso avel aj pherel maj but, sar so me tu žanas, vaj gindis, vaj ke dikhlam, kana avel e šekina le Devleski, kana avel e gloria le Devleski, aj pherel sa čo trajo, strefial. Kodo than kaj san tu, svako džela dikhes la maj vušoro, žanes pa savi džela phenav, svako džela dikhes la maj vušoro, svako džela dikhes la maj easy, svako džela dikhes la maj tele, so sas tuke vučo e plainge bari, dikhes la tele. Dikhes la ke ma naj nekazo. Ma naj briga ano ilo, ma naj dar. Ke pašilo o Del. Avilo o Del peska gloriasa. E gloria le Devleski pherdea tu. Nanda kodo so me rodav, so me kamav, aithav tuke poilo, muro phral, te si tu kodia ğertia, kodia lista, vai fiziko angla tute, vai ane cho ilo, ane cho gindo, kamav ek djela te phenav tuke so te thos o pervo. E prezenția le Devleski, e gloria le Devleski te pherel cho berš, aleluia. Te pherel cho ilo, te pherel cho kher, aleluia. Te manifestil pe ane cho kher leski prezenția, leski šekina, te vulel pe tute. Aleluia. Ai kamav te putres mansa e vorba le Devleski, te žutin ma le phral, ai kamav te sikavav tuke che bare djela si le Devleske kana tu thos les pervo, kana tu akhares les pervo. Kamav te putres chi Bibla ando Exodus, o duito bucho Mozes, Exod 40, verseto 1 ai 2. Ai kamav te dikhes so katse phenel o Del, dikh che bari chaia si te dav tu. Vorta akana kai astarel amaro berš. Vorta akana kai astarel kado nevo berš angla amende. Kamav te sikavav tuke sar te les les vorta, sar te astares les vorta. Ai so te thos tuke fundamento. Kaštar kado berš te avel tuke ek berš svintsome, pachako, gloriako, de papatsima le Devleski. Kon resevil, kon lel te phenel amen, aleluia. Ai dikh so phenel. Exod 40, verseto 1 ai 2, phenel e vorba le Devleski kadia. O Del dia duma le Moizosa. Ai dikh so phenel, ai phenel kadia. O pervo djes katar o pervo šon, anzaresa mange o tabernaklo, e tsera. Ai dikh che bari buchi si. O pervo djes katar o pervo šon dia duma o Del. Ašun kasa le Moizosa, kamav te phenav tuke ando anav le Hristosko. Aleluia. Rodi ma ka Del o žuvindo ai vazde cho vast kotse kai san. Te del tusa duma o Del ande kado djes. Te del tusa duma o Del vi ande kado berš. Aleluia. Te ašuner o glaso le Devlesko, sar del tusa duma, ke kamav te sikavav tuke vareso. O Del del duma. Aleluia. Del duma o Del. Ai dikh so phenel, o pervo djes katar o pervo šon. Ai lansa ma dikh, akana sam ande l pervi djesa kadale beršeski. Ai dikh, o pervo djes katar o pervo šon, džanes so lel te sikavel? So me aliarav akana, ai vi tu aliares. Mažo mange ke pe kadala djesa si dikh, ano pervo šon sam kadale beršesko, le pervi djesa kadale beršesko. Aleluia. Ai dikh so mangel o Del pervo. Dikh, del ordina. Mangel vareso o Del. Phenel kadia, anzaresa mange, anzaresa mange. Thosa pel purende mange so? Ek tsera. E tsera. O tabernaklo, e Stiftshütte. Aleluia. Džanes sostar manglea o Del kodia tsera? Kotse si kai phenel e vorba le Devleski, seres tu ke ankliste le Židovore anda Egipto, vužim ande pustale. Ai phenel ke o Moiz anklisto pe plaja, kotse bešlo 40 djes, 40 rača. Ai phenel ke kotse o Del da les ek plano, sikada leske so vo kamel, so kamla o Del te bešel peske manušensa. Kamla o Del te bešel peske narodosa. Ai te kerel kado o Del, musai sas te sikavel le Moizesoske sar te rašarel vo e tsera. Ai sikada leske e tsera kai si opre ando čeri, ai phenda: Keresa kadia sar kai sikadem tuke me. Kadiči ai kadiči de lungo te avel. Kadiči ai kadiči de vuči te avel. Thosa kado kuloro, kača farba ande kodia tsera. Thosa kado pohtan. Thosa, phenel e vorba le Devleski, sikavel leske ke thosa e lada. Keresa la anda kado kaš, thosa sunakai, thosa kača buči, thosa e buči le memeliangi, thosa e skafidi le marengi, thosa o antari le parfumosko, ai sikada leske o plano sar te kerel, sostar, ke phenel kadia, ke me kamav te bešav mure narodosa, me kamav te bešav tumensa, aleluia, ando thano mai svinto. A kadia phenel mai angle ando Exod 40, ke šinem tuke istoria te aresav tuke katse, vužim o Mozes, ando 39 te dikhesa o Moiz, vužim phralale, pheale, vužim gata, lašardea suako djela kadia sar mangla o Del. Anda pesa manušen kai džanen mišto te keren buči, ai phenel ke alosarda le, te lašaren sa kadala buča. Vujim gata o materialo sas les. Sas les e cera, sas les o portan, sas les e farbi, sas les e lada, sas kerdi sa e buči kadja sar mangel o Del, o antari le marengo, o antari le parfumosko, le tumuji, le buča, sa kerdo, vi le vuraimata le rašaske, gata sas kerdo. Numa akana dik so phenel. Trubulas akana te anzarel te col pel purende. Gata sa leste. Numa akana trubulas te plasil, te col, te anzarel, te vortol, kadja sar mangel o Del. Ai dik kana mangla o Del kača buči te col, te vortol. O pervo džes katar o pervo šon. Ai katse kamel te sikavel amenge ke o Del mangel amendar vareso. Te vortosaras, aleluya. Te cas andel purende, te dikas so trubul, so si importanto. Ai adžes kamav te pušav tutar, so si tuke importanto ande kado berš? So si tuke mai kuči ande kado berš? O, amborim phene, apo te la mange nevo kher, svincol te o Del, apo te la mange nevi matora, svincol te o Del, apo te kerav kača, te aresav ane kuko them, te žav kote urlopo, te žav kote vacances, te lašarav kača džela. Amen, svincol te o Del, benil tut o Del, numa dik so mangel o Del. O Del mangel pervo vo. O pervo džes katar o pervo šon anzaresa, cosa pel purende, plasisa, anzaresa svako buči pe pesko can mange. Aleluya. Ai katse kamav te sikavav tuke ke bari buči si te pačas o muj le Devlesko. Ai tu akana kaj šunes kamav te dav tu sa duma. Ai so planoisardan tuke tu le Devlesa? Parke mažor mange, ai ertin ke phenav kača buči. Mangav mange ertimos. Ando 2020 čačes, but nakhljam, but panade samas, but problemi nakhljam, but dželi, či kamav but te avav pe kodo berš. Numa kamav te sikavav tuke vareso, so sas tu plano ando 2020, či mai kerdan les. Žav kote, čhinav kako, kerav kača, kerav kača. Či anklista tuke baš. No, a bužim akana ame ke ja šundem kadja. Bužim ane kado berš kames so či kerdan ando 2020, te keres, te čhines, te bičhines, te keres. Ažukerta. Ažukerta. Kamav te phenav tuke, muro phral, muri phei. Na xoljavo pe mande. Te svincol tut o Del, či sim me kontra te keres kača buči, numa šun. Me so alosardem. Ai na bistere lista kaj codam. Pervo, ašun corode. E gloria, e prezensia le Devleski te avel. Aleluya. Kodja šekina te vulel. Žanav, amborim planoisardan tuke, kerdan, svincol tut o Del, benil tut o Del, ma kamav te phenav tuke vareso. Le vremi pharele. Le vremi trunole. Žanes so trubul tut ai man? O mai kuči. E prezensia le Devleski. O Kristo te avel tusa. O Johanes 15 phenel kadja: Bi mango, či birin khanči te keren. Ai phenel kadja o Del le Moizesoske, o pervo džes katar o pervo šon, dik so phenel: Anzaresa mange. Ai kamav akana te cos e ordina ane čo ilo, kirja, bagara, soro, bogoros. Phenem tuke de anagor, manglam katar o Svinto Duho le Devlesko te vortol, te nevjarel amare gindure. Aleluya, aleluya. Co pe caneste o plano le Devlesko. Ker so phenel tuke o Del, ke ma dik, mai palal sikavav tuke če bari buči ker džila. Sikavav tuke če bari buči ker džila. Co andel purende, phanav ta če jakha. Co ordina ane čo ilo, aleluya. Žanes, phenel kadja: Anzaresa mange kodja cera, sostar? Kaštar me te avav te bešav ande kodja cera, ande kodo kher. O gindo kado sas, vo te vulel, numa vo te avel, vo te vulel, vo te bešel ande kodja cera, trubulas o Mozes te col ordina. Trubulas o Moiz te kerel kadja sar vo phenel. Trubulas te col pe caneste svako buči, na sar vo kamel, na sar vo gindosailo, na sar vo planoisardja, numa kadja sar phendja leske o Del. Kadja sar kamel o Del. Adžes kamav te phenav tuke, aleluya. Te kamas ande kado berš te dikhas svincomos, ke savore phenas, akana čhinavas ane vorba e romani, Te avel pacha, te avel sfintsomos, te avel raduimos, te avel sastimos. Amen, me phenav amen, numa shun, sa kacha djela si la prețo. Ai janes savo prețo si? Te pachas o mui le Devlesko. Te tsos e ordina ane cho kher. Te tsos e ordina ane cho traio, ane cho ilo. So bushol pe e ordina? Te tsos o kuchi, te tsos o importanto so Del kamel pe thaneste, sostar te vulel e shekina, e gloria le Devleski. Kamav te phanav les akana chi akhan ando anav le Kristosko. Ai trubul amare ile te tsirden ka so Del kamel. Kamav te phenav tuke, vareso ana kholiavo pe mande, directo jav tusa. Le tusa ma. Ke te si, ke si tu vareso ano ilo mai kuchi sar te avel o Del, e prezența le Devleski ane cho kher, amburim, amburim, dikh so phenav, amburim. Si ame ek problemo, si tu ek problemo. Te si tuke mai kuchi aver djeli te tsirde la cho ilo ka kaver djeli, apo dikh so phen mansa, Devla, jutisar ma. Devla, jutisar ma te avel muro ilo tuke. Jutisar ma te na avel muro ilo dopashuno. Jutisar ma te na avel muro ilo po dopash. Aleluia! Te si ke si vareso kai tsirdel tu mai but sar te rodes e prezența le Devleski, sar te rodes e buchi le Devleski ane cho kher, ane cho traio, de anagor kade le bushesko, amburim si ame ek problemo. Amburim si tu ek problemo, muro phral, muri phei. Kamav te dav tusa duma na sa muro ilo. Numa dikh, si tu bax te phenes: Devla, jutisar ma. Kamav muro ilo te avel 100 pe 100 tuke. 100 pe 100 tuke. Aleluia. Te si tuke mai kuchi o lov, te si tuke mai importanto e matora, o kher, te ashun so phenav, ke te si tuke mai importanto vi familia, vai so godi. Amburim si ame problemo, chi phenav ke nai mishto, numa shun, pervo so trubul si o Del. Trubul kado te tsirdel amaro ilo. Le vremia avile kai mangel amen o Del mai but, mai zurales, mai chachimasa. Vodia pe sa tu kai mange. Vodia sa tu kai mange. Vodia pesko mai kuchi tu kai mange. So dam les ame? Ai o Del rodel ilo chacho, janes savo si o ilo chacho? Kai rodel les 100 pe 100. Ilo chacho si kai nai po dopash. Ane kodo kamav te jutiv tu, te phenav tuke, rujisar ai phen: Devla, paruv muro ilo, kiria bagara soro dogorose. De ma ek ilo kai kamel tu tut mai but. Devla, paruv muri viziona, vujar muro gindo, Devla muro Del, nai kanchi mai importanto sar tute, kana le aresa, ke nai kanchi mai importanto sar o Del, ke kaste si o Del, dav tu ek chaia, si le sa. O Kolosiano phenel kadia, si ame sogodi amen trubul, dikh kai, ando Yesus, ando Kristo, ane lesko shav. Sogodi trubul tut ai man, janes kai lo? Ando Del, ando Kristo. Aleluia, aleluia. Ai kon dia po gor kodo, kon si lesko ilo 100 pe 100 le Devleske, pacha ma man, ashun so phenav tuke, ke chi khokhavav tu, si le sa. E Biblia, e vorba le Devleski phenel: O pervo djes katar o pervo shon anzaresa mange ek tsera. Sostar? Kashtar me te avav. Kashtar me te avav. Numa mangela sar te anzarel e tsera, sarlea sa o materialo, ai te anzarel kodo bushol pe te plasil, te tsol pe thaneste, soako djela pe pesko than. Te sai avel e shekina, e gloria le Devleski. Phanav chi akha. Kiria bagara soro bogrose. Heria magara soko bogrose bagara so. Dikh andre ane cho ilo. Phenel e vorba le Devleski kadia te keras un examen katar amaro ilo. Te prufuis, te dikhas andre ane amaro ilo. Dikh ta. So ma nai pe pesko than? Kai kodo traio rujimasko kai mangel amendar o Del? Kai kodo kamimos kai kamel o Kristo amendar? Aleluia, aleluia. Tekia magaraso. Kai kodo ilo kai tsirdel pala Del? Kai kodo ilo kai kamel e vorba? O psalmisto phenel kadia: Raia, chi dav, inkerav chi vorba pe muro kolin, kashtar te na shubim angla tute. Kai kodo ilo kai kames te plachas le Devles? Kai o ilo la khangereako? Ande kado bersh 2021 kai puterjol angla amende, Kaj cho gindo, kaj mro gindo, kaj cho ilo, kaj mro ilo. Kaj kodo ilo kaj kamel te rodel e prezensia le Devleski, kaj plačal les te avel pe l čhangende, kaj plačal les te rudžil, kaj drago leske te rovel ande prezensia le Devleski. Kaj kodo ilo? Kaj kodo ilo pala savi o Kristo da pesko trajo pala khangeri, kaj kodja khangeri kaj rodel o Del, kaj kodja cera kaj kamel o Del te bešel, kaj kodo ilo? Kaj pačal lesko muj, kaj rodel te plačal maj but so phenel le Devles sar le manuš. Kaj kodo ilo kaj rodel te šindžol katar e lumia, katar o buči le bezexeski, katar o trajo le bezexesko, na te sikavel angal manuš pe jak ke mišto, ke che lašolo, na. Numa kaj rodel te phenel: Devla, tut kamav te plačav, tut kamav te serviv, me mro kher. Kaj kodo dad, kaj kodja de, kaj len sama pe penge šave, aleluja, kaj čhon ande lende o zakono le Devlesko, o zakono le amperaciako, kaj kodo dad kaj hal la križa, aleluja, te čhol ande pesko šav, ande peski šej, ande peski žuvli, te trail e trajo ande svincomos. Kaj kodja de kaj rovel anda peske šave, anda pesko rom, te avel e prezensia le Devleski, te manifestil pe ande lengo ilo. Kaj kodo phral, kaj kodja phej, kaj rodel e prezensia le Devleski, kaj rodel maj but trajo rudžimasko. O pervo džes katar o pervo šon so, Devla, anzar mange cera. Anzar mange te avav me, te bešav me. Anzar mange. So mange? Kaštar te avav mura gloriasa, kaštar te avav mura prezensiasa, kaštar te avav mure duhosa, te pherav cho ilo, te pherav cho kher, te raduiv tut. Te na maj avel o lov kaj raduil tut. Te na maj avel so si tu kaj raduil tu. Te na maj avel cho materialo, materialistura kerdžiljam. Našti avel ame k ilo šindo, dopašuno. Naj maj importanto o materialo, ke phenav tuke, o materialo khonik čhilel les pesa. Ašel pe kadja phuv, či ašel khanči, načhol. O importanto si e prezensia le Devleski. Kana la tusa phenem ke pa kodja šekina. Kana avel e khanči, naj tuke maj importanto. Khanči naj tuke maj importanto. Kana vo avel, kana vo pherel cho ilo. Kana avel peska dragostiasa, peske lašimasa, peska gloriasa karing tute aj pašol. Aj žaltar svako nasvalimo, žaltar svako problemo, žaltar svako depresiona. Kado si o maj kučli. Anzaresa mange ek cera, mange. Pača muro muj, phenel tuke o Del. Te kamesa kado berš 2021 te anklel tuke, te žal tuke mišto. Anzar mange ek cera. So pe ordina svako džela, ker so phenav tuke me, pača muro muj, teljo ka so phenav tuke me. Na maj žal pe cho gindo, na maj žal pe chi zor. Ker so phenav tuke me. Aj phenel e vorba le Devleski kadja. Ando Exod 40:34 maj angle. Ke kana coda o Mozes, svako džela pe pesko car. Kana kerdja kadja sar mangel lestar o Del, kana pačaja o muj le Devlesko. Kana telilo ka so phenel o Del. Phenel e vorba le Devleski ke ande ek momento vulisti e šekina le Devleski ande kodja cera. Aleluya! Vulisti e gloria le Devleski ande kodja cera. Arakhla o Del ek than. Arakhla o Del ek placo kaj kamel te bešel. Aleluya! Aj pherda, phenel e vorba le Devleski, kodola cera, pherda la e gloria le Devleski. La than, orya bagala soro bogorose. La than e amperecia, la than e šekina le Devleski ande sa kodja cera. Pherda kodola cera. Aleluya. Ta o Moiz de bari gloria kaj sas. De baro numero kaj avilo, aleluya. Kaj vili vuliste e šekina le Devleski, naštisarda te lel ca, naštisarda te del andre, de bari gloria kaj anklela ana kodja thera. Rudži ma ka del o žuvindo, čo kher te strefjal, čo kher te avel perdo ane prezencija le Devleski, te manifestil pe o Del ane čo trajo, ane čo ilo, ane čo kher, ando anav le Kristosko, aleluya. Kado berš 2021 te vulel te lel ca ane šekina le Devleski ande čo trajo. Aleluya, verseto 34 ana kapitolo 40 ana Exod, phenel ke vulisto avilo, aleluya. Aj phenel kadja ke bešlo lenca, aleluya. Ži ando gor, ži ando gor, aleluya. Ando dezerto ži pončhija resle, ando themo šinado, ži pončhija resle ando Kanaan, phenel ke bešli lenca leski prezencija. Ame sam adžes ane ek dezerto, kaj bušol lumja, kaj bušol phuv, aleluya. Aj o Kanaan amaro si, aleluya, o Kristo, o rajo ane prezencija le Devleski, a šinada kadja o Del, ke či mekla le. Ke pherda leski šekina sa kodola či sa, sa lengo ilo, sa lengo trajo, aleluya. Če bari buči si. Kiria bagada soro dogorose. So si čo gindo pe kado 2021? Kaj o ilo la kangrjako? Kaj o ilo če kheresko? Kaj san tu, kaj san dad? Kaj san tu, kaj sande? Kaj čo ilo ane kado berš? O pervo džes katar o pervo šon avzaresa mange. Mange ek thera. Kaj kamav te bešav, kaj kamav te avav tusa. Kaj či mekav tu, aleluya, aleluya. Kado cota opre, kado cota opre, kado trubul tu tut. Aleluya. Aj kamav kado berš 2021, sogodi avela, sogodi kerdžola. Žanav ke si ma vareso maj kuči, si ma e prezencija le Devleski. Ašun, muro phral. O Del, o Kristo naj leske anda prezidento so phendja, anda guverno so phendja, anda sar si ekonomija le lovengi. O Del či dikhel pe kado, naj leske interesanto kača buči. Sostar kamav te phenav tuke, aj či ame či trubul te aven amare jakha pe kodo, so phenda o prezidento, so phenda o guverno, če ekonomija si ane muro them, niči, ke kaste si e prezencija le Devleski, ande ek dezerto, vulel e mana le čhereski, aleluya, kaste si e prezencija le Devleski, phiradolo katar o Svinto Duho le Devlesko, phenel e vorba le Devleski kadja, ke ando džes o nuvero vušćelas, aj vušaravelas le katar o kham kaj phabol, aj karingodi žala o nuvero, lenas pe pala leste, aleluya, ande ek dezerto, ande ek pusta, kote kaj či barjol khanči, phenel ke mana vulelas ana čeri, svako de diminiaci, kana si e prezencija le Devleski tusa, kana si e gloria šekina le Devleski tusa, aleluya. Aj eriate, ande kodo dezerto kana kerdžolas de fjal šil, baro šil, phenel e vorba le Devleski, ke jekh jakh sas, aleluya, jekh jakh sas. O, nais tuke mo Del, nais tuke mo Raj. Či trubul te dikhes pe prezidento so phendja, so kerda, aj te phenes merav, chais, ap so avela, so kerdžola, ašun, kana avzares e thera le Devleski, kana thos pel purende thera, aj thos e ordina kadja sar mangel tu taro Del, aj vulel e šekina, sogodi trubul tu, dela tut o Del. Te eta so si le šave le Devleske, kote kaj či barjol khanči, lenge anklel. Kote kaj či žal khanči, von prosperin, lende si sa, aleluya. Sostar, de pala amaro anav, vaj pala amari godži, no. De pala mila le Devleski. O, de pala grâce, de pala gnade le Devleski. Lamentaționa 33:34. Le lašimata le Devleske či terdžile karing tute. Lesko kamimos naj ka lesko getomos. Svako de diminiaci nevjol tuke, nevjol angla tute, aleluya. Iria bagara soro bogorose, kia magara soro dogorose. O Devla, mek či khangeri te rodel tu tut ane kado nevo berš. Mek či khangeri te rodel tu tut, Raja. Kana vulisti e šekina, kana vulisti e gloria le Devleski, pherda kodo cano. Aleluya, aleluya, vazde čo vast kote kaj san. Opral le 200 žene sam. Ma sa kodola 200 žene kaj san ando anav le Kristosko, haleluja, mangav tutar vareso. Vazde cho vast akana ai phen: Devla, užal muro ilo. Mek muro ilo te avel tuke, Devla. Kamav te rodav te pačav cho mui. Ai dav tu le dui čei. Kana pačas o mui le Devlesko, vulel e šekina le Devleski. Haleluja. Kana pačas so phenel tuke o Del, kana tsos pel purende sar phenel tuke o Del, dikh e čaja kala. Ando kapitulo 40, phenel vorba le Devleski ke da duma o Del ai phenel leske so te kerel. Ando kapitulo 40, ai verseto 34, kana kerda o Moiz so phenda o Del, vuliste e šekina le Devleski. Eta čaja. Kames kado berš, 2021, te avel tuke svintsome? Phenem ke kame rudžir, o rudžimo romano, te aves bahtalo, te svintsol tut o Del. Numa sa kodo jekh preco si les. Jekh preco si les. Te kamesa, oh, haleluja, vazde ta cho vast. Te kamesa svintsomos pe či cera. Te kamesa sastimos ane cho kher. Te kamesa benedikciona pe tute. Ašun so ker jekh. Pača o mui so phenel tuke o Del. Anzar le Devleske cera. Tso pel purende. Vazde tu ča cerasa, ča žuvleasa, če šavenca, če borjanca, sogodi si tu ai phen: Ame kamas te plačas le Devles. Kado berš kamas te pačas lesko mui. O Devla, de ame kodo ilo kaj plačal tu tut. De ame kodo ilo kaj nai pe odo paš. Haleluja. Ai kamav te phenav tuke vareso, haleluja. Kana dikhel o Del jekh ilo kaj pačal lesko mui. Kana dikhel o Dad anda čeri, haleluja, haleluja, haleluja. Kana dikhel o Kristo, haleluja, Svinto Duho le Devlesko žutil ame, vazdel ame, haleluja, pe kodo. Amaro Kanaan, amari šekina si ando Kristo, haleluja, ande leste si ame sa. Ande leste si ame sa. Haleluja. Apo amburim phenes tuke, apo lolja: Apo či sim me servitoro, či sim me pastoro, či sim me kristiano sim, kamav te sikavav tuke vareso. Ai mek ma te phenav tuke vareso, adžes ando anav le Kristosko, haleluja. Kamav te dav tusa duma pa Job. Pa Job. Pa Job. Ai dikh so sikavel e vorba le Devleski, džin, dikhes leski istoria, žanes leski istoria. O Job nas amperato. O Job nas pastoro. O Job nas profeto, nas evanjelisto, nas apostolos, nas rašaj, nas sičaritori, nas les ministero, nas khanči, numa dikh so phenel e vorba le Devleski, ke o Job boldelas pe katar o nasul, boldelas peske jakha katar o nasul, te dikhel po Del, haleluja, nas les ministero, nas les khangeri, numa rodelas te plačal o mui le Devlesko, rodelas le Devles čačimasa e lesa, turiolas katar le buča le nasul. Ašun, o maj baro anav kaj si avel ame. Nai evanjelisto, pastoro, džan ame, ministero baro, sičaritori. Aleluja pel ministeri, numa ašun o maj baro anav savo si tu. Ando Johanes phenel kadea, ke o maj baro anav kaj del tu i putjara, žanes savo si, ke san šave e Devleski. Eta o maj baro anav, kristianora, šave e Devleske sam, aven te boldas ame. Katar so del e lumia, ai dikha so del amen o Del, varekasa dav duma. Žanes e cera sar sas, ke avel mange akana. O, nais tuke, mo Del. Žanes e cera sar sas lako can, sar sas voi plasime. Ka le egipcianura sas, ke von angliste ano Egipto, sas lengo del o kham, o del o Ra. Ai o kham vuštel anda ist, anda est. Ai žanes sar phena o Del te con le buča pe caneste. Na karing o kham. Numa ze andar katar o kham. Kamla katse ande kado te sikavel o Del, haleluja, ke či rodenas te adorin o Del la lumiako. Boldenas pe katar o kham la lumiako, katar so anel e lumia, ai žanes so, e cera sas kadea kerdi, o kham sas pa kačarik, katse sas e bar, katse sas o antari kaj sakrifin, katse sas o tijari kaj phenel kaj sas o paj, la cuve d'airain, ai phenel ke e cera sas maj angle. O cano svinto, o cano maj svinto, ai katse sakrifinas, katse dikhenas pe kačarik, ai boldenas pe katar e lumia. Žanes ke ande cera kadea de thulo portan sas, panč portana sas, ai phenel ke kadea de thulo portan sas ta e vedjara la lumiake, o kham. romniako chi delar andre ande kodia chera. Janer so vediarilar kodola chera? עולם pashi, e מנורה, le memelia kai si efta, kai reprezentil le Kristo, aleluya. Kanchi anda lumia andre, kanchi anda lumia so si avrial andre. Yek vediarilar e vediara le Kristoski, e vediara e מנורה, aleluya. Voi vediarilar sa. Ai penel ke ola shai tular te tsol vuloi, ai te del yek e memeli, ai kodo vuloi, kodia memeli shora te na nachol, shora te na merel, manushas kotse po than te diken, te na skezol, te na teliol kodia yak, sa da yek te strefial. Kodia vediara mangava akana ande che gindora, kodia vediara mangava ande cho ilo ando anav le Kristosko, bolde tu katar le jeli la lumiake, bolde tu katar le jeli so kamel e lumia te del tu, ke nai kodo ma importanto, o importanto si kado, ke prezensia le Devleski sas lensa ande kodia chera. Ajes kamav te getov tus ai te penav tuke, muro pral, muri pe, ando anav le Kristosko, ke so trubul amen ajes. So trubul amen ande kado 2021, kamav te penav tuke. Si o Del, si o Kristo. Si e Shekina le Devleski, kai piravel ame, kai ingerel ame ande kado dezerto la lumiako. Si te las amaro maro anda cheri, aleluya. Ai o maro le cheresko si o Kristo, si amen e vorba, si amen o Del, si amen o rujimo, si amen e prezensia le Devleski, aleluya. Aven las ame pala late, aven tsas andel purene ande amaro ilo, ande amaro gindo sogodi, aven dikas so si o mai kuche, o mai vajno, ai pirar angle le Devlesa, ai jar angle le Devlesa. Ashun, kamav te getov tusa pe kado divan, ashun mishto. Te sas ke trubul ame, amen, ke amaro so trubul ame si informasiona, o Del sas te tralel ek profesori. Te si ke trubul ame sa mai but prijanimo, mai but janglipe, o Del sas te tralel amenge ek profesori amenge. Te si ke trubul ame mai but teknolojia, moderno buchi, o Del sas te tralel amenge ek sientifiko. Alar muro divano so kamav te penav tuke. Te si ke amaro mai baro so trubul ame, amaro need, amaro besoin, o mai baro si o lov, sas te tralel amenge o Del ek ekonomisto. Numa ashun so kamav te penav tuke. Numa o Del dikla so trubul amen. Ai o Del trada amenge peske shaves, le Jesusos, o skepitoro la lumiako, so tut ai man trubul si o Kristo. Si o Rai, si o imperato. Te trubul sardino te avel ame informasiona, tradino ek profesoro. Te trubul sardino ame sa le love, tradino amenge ekonomisto. Te si ke trubul ame kaver buchi, sas te tralel amenge pala kodo so trubul ame, numa ashun, dikla o Del so trubul ame. Trubul sardino ame, ai trubul sardia ame yek skepitori, aleluya. Yek skepitori. Ai kodo skepitoro trada le. Ai penel ke da les anav, kai bushol Jesus. Kana avilo o angelo ando Mateo, penel e vorba le Devleski, pena kadia: tsona leske anav Jesus. Ai o Jesus si o anav židovisko Yeshua. Ai penel kadia: o skepitoro la lumiako. Ajes ande kado bersh, janes so trubul ma man? O Jesus. Janes so trubul ma man? O skepitoro. Janes so trubul ma man? E Shekina le Devleski, gloria le Devleski. Pachava ando anav le Kristosko. Kado trubul tu tut ai man. Kanchi aver. So tut trubul tu si o Jesus, so tut trubul tu si leski prezensia. Te kames, aidi panav che yakha akana. Aleluya, aleluya, aleluya. Akana, ande cho gindo, ande cho ilo, tso andel purene azar, pen: Devla, kamav palpale te tsav ande ordina muro traio le rujimasko. Kamav te tsav palpale ande ordina muro ilo, aleluya, te avel tuke. Te avel tuke, aleluya. Tso ande ordina, profeisavo, examinisavo, penel e vorba le Devleski, examinez-vous vous-mêmes pour savoir si vous êtes dans la foi. Dik ta ande cho ilo, dik ta so trubul, dik ta so trubul te tsos regate, dik ta so trubul tu mai but. Importanto si ande kado bersh kai astardia. Pale penav tuke, Exod 40, verseto 1 ai 2. Penel e vorba le Devleski ke o Del da duma le Moizesos ai pena kadia: O pervo djes le pervo shonesko anzaresa mange ek chera. Dik ta so trubul. Dik ta ande cho ilo, aleluya. Dik ta ande cho ilo. Rujima ka del o juvindo. Amare vitsa e romani, amare rom, amare kumpania, amare khera, vaze che vaz mansa ando anav le Kristosko. Aleluya. Aleluya. Te rodas mai but le Devles. Te rodas mai but leski prezensia. Aleluya, aleluya. Te avel ame kodo ilo kai rodel les. Les te plachas. Cho kher te luvudil le Devles. Vazde cho vast kotse kai san. Cho kher te luvudil le Devles. Cho trayo te luvudil le Devles. Kana dikhena tu le manush, te phenen kado manush, aleluya, luvudil e bararel le Devles peske trayosa, ane so godi keras, so godi te del gloria le Devles, sostar, ke kamas ane amari tseri e Shekina, kamas ane amari tseri e prezensia le Devleski, ai na ferde ane amaro kher, ane amaro ilo, pe amare tsinore, pe amare glati, pe so godi keras, ando anav le Kristosko, aleluya. Te pachasa o mui vuler e Shekina le Devleski, te pachasa o mui te teliosa ka so phenel o Del, vuler leski gloria. Vuler leski gloria, aleluya. O Devla, naisisarav tuke, mo Del. Kado bersh 2021, pe suako servitoro, pe suako pastoro. Mai vazde cho vast mansa, aven rudjisaras ane ek than. Devla, jutisar che pastoron, che servitoron. Jutisar ame, Devla, de ame, Devla, ek inspirasiona duhoski. Te phiravas che foros, te phiravas che tsemes. Mek ame te avel ame vorba le chachimaski, Raya. Mek te avel ane amaro mui, ane amaro ilo la parole de vérité, e vorba le chachimaski, aleluya, kai liberil, kai skepil katar le gindura, katar e filozofia, katar o zakono, te skepil le, Devla, mo Del, amare romen katar kodo, te thas ame te la chiro zakono, te la chiri voia sar tu kames, Raya, na te plachas le manushen. Kado bersh te na plachas le manushen, numa te plachas le Devles, aleluya. Ke mai mishto te plachas le Devles sar le manushen. Pachama man ando anav le Kristosko, vremi phare aven, vremi mai truno aven, numa chi trubul kado ando anav le Kristosko, kaste si e prezensia le Devleski, kaste si e Shekina le Devleski, kon azarda e tsera, kon thoda sa pe thaneste, ai vulis e gloria le Devleski, ande kodo dezerto kai san phirado san. Ande kado dezerto kai san, aleluya, si tu maro anda cheri. Ande kodo dezerto kai san, si tu o bah kai vulel o payo juvindo anda leste. Chi mai avesa trushalo, chi avesa bokhalo. Janes tu ke ande kodo dezerto 40 bersh kai phirde, lenge gada. Lenge gada chi rimosaile pe lende. Oria bagara soro dogorose. Kodo bushol pe ke del tu o Del so trubul tu. Chi phenda o Kristo, aleluya. Chi phenda o Kristo ke vo vuravel ame mai but. Eta dikh le luludja kai si ane penge farbi, phenel, le mai shukar. Adjes si e tehara manai, numa tumen sodi mai but vuravela tumen o Del, sodi mai but le lasama tumendar o Del, dikhen ta le chirikle ando cheri, chi thon drigate, chi muchin, numa o Del del le tehan, ai del le kodo kotor maro suako djes, aleluya. Sodi mai but ame kai sam leske shave, del ame o Del kodo so trubul ame. Kamav te mai phenav tuke yekh mai but, ramol e kotor e vorba Devleski kadia, ke o Del del mai but ka peske shave kana soven. Kana soven, kana odinil, o Del del mai but. Aleluya, aleluya, aleluya. Del ame o Del mai but sa so trubul ame. Kana si e Shekina, e gloria Devleski, chi lenge gada chi rimosaile, 40 bersh, chi e mana, aleluya, sas le suako djes maro, sas le o bah kai del le pai, phirade sas, ingerde sas ane kodia pusta, ane kodo dezerto, ji ponchiaresle ando Kanaan. Ji ponchiaresle ando them oshinado, na dara, kado 2021, te akharesa e prezensia le Devleski, te mangesa e Shekina le Devleski te avel, avesa phirado, avesa chailo, chi trush avela phagi, so godi trubula tu o Del si te del tu, aleluya, phirado avela cho kher, chi familia, cho narodo, ando djes avela o numero kai phiravel tu, ande riat avela e yag le Devleski pe cho trayo, e yag le Sfintone Duhoski pe tute. O, nais tuke, Raya. Anzar kodia tsera le Devleski. Tho pe thaneste so godi ando anav le Kristosko. O, luvudime baro te avel le Devlesko anav. Kon godi sam le 2000 ai opral jene kai sam, sfintsol tumen o Del. Aven, rudjis ame, phenas nais tuke, moro Del. Ai le desiziona. Dikhlan kado nevo bersh i lashi buchi ke les desizioni, Entscheidung. Les desizia. Decision. Decision. So te keres. Adjes e mai lashi desiziona kai si keres. Akana, akana. Te phenes: Devla, anzarav kodia tsera. A džaner kon si kodia cera? E vorba le Devleski phenel ando 1 Korintiano 3:16 ke ame sam kodia cera, ame sam kodo templo, aleluya. Ande tute trail, ande tute kamel te bešel, lesko Svinto Duho, leski prezencija, leski šekina, akana pašol, pašol, pašol. Pašol paša tu. Akana jekh griža avela ane čo ilo, či mekela tu, vazde čo vast. Jekh griža avela ane čo ilo, jekh gindo avela ane čo gindo, akana ane čo ilo, a či mekela tu savi. Te bešes paše, paša prezencija le Devleski, kotse si tuke mišto, tuke a ča familijake. Kate aver, kate aver. Kate aver. Sar e prezencija le Devleski, paše, paše, paše. Inker maj but sar paše, andre ande prezencija le Devleski. Phenel ke e prezencija le Devleski pherela kodola cera. La can ande sa e cera, kaj vazda o Mozes, kaj vazda o Moiz, aleluya, aleluya. A o rašaj avelas andre. Bešelas andre, aleluya, aleluya. Ana kodo, akana, akana šunavav tusa. Phen muro kher, muro kher, muri familija. Kamas te odinis le desiziona ande prezencija le Devleski. Kamas te bešas paše, andre ande prezencija le Devleski. Den pogor, phen kadea, puterdžile mure jakha, nais tuke Svinto Duho, nais tuke muro Del, muro Rai, muro Kristo, ana či vorba kaj puterdea amare jakha, le jakha amare ileske, kadea rudžisajlo o Paul ka khangeri ando Efeziano 1:16, aj rudžil pe, phenel kadea, rudži ma ka Del, rudži ma ka Del ana tumende, sostar Paul, te putrel o Del le jakha tumare ileske, sostar, te prinžaren če baro barvalimo si ame ande leste, če baro svincomo si ame ando Kristo, kon san tume ando Del, kon san tume ando Kristo, aj kamav te phenav tuke, aleluya. Ke kuči san le Devleske, ta kamla te arakhel ek can, kotse te bešel paše paša tu, paše paša tu, sar kamla te bešel peske narodosa, kadea kamel ande kado berš, kirja bagara soro dogorose, tumi a 21 te bešel paše paša tu, paše paša či familija, aleluya, te žutil tu, te vazdel tu, te inspiril tu, te kerel ana tute kodo manuš kaj manžol pe lesko šavo Kristo, te aves kodo manuš kaj lo malado pala lesko ilo. Kon si kodo kher, kon vazdel pesko vast aj phenel amen, phen me kamav, adžes kado berš, so kames, kamav te plačav tu dud, kamav te plačav mure rajes, kamav te plačav mure amperatos, kamav muro amperato te dragostil pe kana dikhel pe mande, kamav te asal o Kristo pe mande, kamav te raduil pe leski faca, aleluya, aleluya, kamav me muro trajo, muro kher, aleluya, te plačas le Devles. Aleluya. Kado kamav, pe kado cirdav, pe kodo vušťav, pe kodo sovav, te plačav mure Devles. Te avel leske drago o Del kana dikhel pe ma. Te avel leske mišto o Del te pašol paša mande drago. Te avel mange le kodola vudara puterde. Leski šekina te pherel muro trajo, muro ilo. Aj dikh akana. Sar dav tusa duma. Sar dav tusa duma. Žaltar svako briga. Žaltar svako stres. Žaltar svako gindo, svako nekazo, kaj nakhljan, vaj kaj sas, ando anav le Hristosko, sostar, ke avel leski prezencija. Dikh, kana avel, ma nai gindo la. Kana avel, ma nai asua, ma nai dukh, bisterdžilo sa, ma nai khanči, le dželi le statoske terdžile, le dželi le animake terdžile, a le dželi le čereske len can ane tute, aleluya. Avel e hope, avel e nediažnja, avel e espérance. So godi keres ando anav le Kristosko, te anklel tuke, so godi azbas, aleluya, te butjol ando anav le Kristosko. Kasa godi desa duma, vazde čo vast. Kasa godi desa duma, te anes ek vorba žutimaski, te anes ek vorba prinžarimaski ando anav le Kristosko. Te anes ek vorba ando anav le Kristosko kaj vazdel, kaj žutil, aleluya. O Svinto Duho le Devlesko rudži ma ka Del o žuvindo, vazde čo vast, te del tu pe anda peske podarki, aleluya. Te del tu e podarka le prinžarimaski, te del tu e podarka te des duma andel šiba, te del tu e podarka te des duma, aleluya, andel šiba kaj žanel o Del, aleluya. Te del tu e podarka le pačamaski, te del tu e podarka le mirakloski, ando anav le Kristosko, khangereo tuke si dino, tuke si dino ando anav le Kristosko. Leski vorba te pherel čo kher, leski vorba te avel ramome ane čo ilo, co vast pe čo ilo, phen Devla, kamav či vorba te avel ramome ane muro ilo, ramome ane muro ilo, ando anav le Kristosko. O, nais tuke. Opral le 250 žene sam still in keras, ai naisisarav le Devleske. Naisisarav le Devleske. Anda tute, anda čo traio, anda čo kher. 2021 anzar e cara le Devleske. So po than so kamel o Del te vulel e Šekina. Kodo si o mai importanto. Aleluia. Sfintsol tumen o Del, hai e pača le Devleski te avel pe tumende. Aleluia. Iertin amen ke kerdam hansi mai lungo. Ma dikh, bešas ke aliaras e prezența le Devleski. Aliaras e kuči prezența le Devleski. Aleluia. Či bistrav mure phralen. Či bistrav mure phean. Numa žanav ke e prezența le Devleski pherda kodo so amborim manas. Pherda e prezența le Devleski. Žanav ke but phral mangel mandar te rudživ, anda familia, anda narodo, čačes, ke nakhle phares trudno, ma dikh, mekav ka prezența le Devleski. Nai kana rudživ ame, kana vulel avo si, kana avel avo. Ai pašo, pašo. Pašo, pašo. Lei. Gloire à Dieu, gloire à Jésus. Aleluia. Pe varekaste akana vulel ek jakh nevi, aleluia. Ek jakh pale phabolo, pale phabolo, pale phabolo, pale phabolo. Avel tuke maro, avel tuke nedjajna, si tu maro, si tu akana ane čo ilo kai vuščel, kai pale arakhadžol ande tute, aleluia. Te servis le Devles, te podais le Devles. Vareso, aliarav akana ek maro vuščel ande tute ane čo ilo, phenes: E, kado si mai kuči, kado si mai važno, nai khanči aver, aleluia. Vuščel ande tute, arakhadžol ande tute palpale kodo ilo kai kamel te plačal le Devles. Aleluia, aleluia. E pača le Devleski te avel pe tumende, sfintsol tumen o Del. O rat le Hristosko te avel pe tumende. Nai ma vorbi so te phenav. Ma nai ma vorbi so te phenav. Trubus ame ane kado berš, Raia, trubus ame. Lašar tu le ile, lašar amare ile, lašar o ilo la khangereako, lašar la sar tu kames. De duma ča khangereasa, lašar ča khangerea, vaze ča khangerea, vortosar ča khangerea, de duma ka či khangeri. Preparisar la, Devla, preparisar la, ke aves, aves palala, aves palala te. Aves pala či terni. Ankalaves ame anda sa, aves palala te, Raia. Tu počinjan palala. Anda late šordžilo čo rat, anda či terni, anda či khangeri kai kames. Ai Raia, Raia Kristo, kames te prezentis la angla čo dad ande thalia le parne vuži, aleluia. Tomnisardan la, thodan la ke o galbeno, tomnisardan la če Sfintone Duhosa, losardan la tuke, Raia. Apo Raia, žutisar ča ternia, vazde ča khangerea. Mek te avel ek réveil, mek te avel ek eveko, mek te avel ek avivamiento. Ando anav le Hristosko, vuščav ča khangerea, vuščav če ternen, vuščav če ternian, ando anav le Hristosko, vuščav če romen, peščal kulturia kadala lumiake, vazde ča khangerea, vazde ča ternia, de la sa duma. Ando anav le Hristosko, aleluia. Preparisar la, preparisar la pe kodo džeso baro kai si te anes la angla dad. Te na lažal tutar či khangeri. Te na avel te lažal. Numa te avel ando raduimos, ando anav le Hristosko. Ando anav le Hristosko, aleluia. Lašar le ile, vortosar le ile, paruv amare traiorea. O, Devla, mek te šindžuvas katar le buča, Devla, kai aven te dukhaven, te meliaren ame, Devla, ando anav le Hristosko. Čira zorasa daščis sa. Čira zorasa daščis sa. Ande či mila, ande či grâce, ankalaves ame avri. Ke san ek Del lašo, aleluia, aleluia. Aleluia. E prezenția le Devleski te phiravel cho traio, te phiravel cho gindo. Ando anav le Hristosko. Ando anav le Hristosko. Ando anav le Hristosko. Aleluia. Aleluia. Truno mange te mekav tume. Inker 250 šaj žene san. Či truno mange te mekav tume, numa musai, musai te getosaras kace. Sfintsol tumen o Del, sfintsol tumen o Del, o Rai o Amperato, aleluia. Ai pača le Devleski te avel pe tumende savorende, aleluia. Rudži ma, Devla, pe svako kon manglea akana rudžimos anda peski familia, numa dikh so ker, mangav tutar tu, phrala, pheo, kaj manges rudžimos, akhar e prezenția le Devleski, akhar la. Mek te avel. Phen: Ajdi, Raia. Te luvav kaso manges mandar tu, vazde ko ratsera, mek te avel leski prezenția, vo pherel sa, vo pherel sa, vo pherel sa, tu rudžisar, tu mang, ai phen: Devla, akharav chi prezenția. Ando dezerto, ande pusta kaj sim, mek chi šekina te avel, Raia. Aleluia. Mek chi šekina te avel. O, aleluia. Ai kon pačal, mek te ramol ando anav le Hristosko: me pačav. Kon godi sam, kadala 250 žene, ramosar, aleluia, me pačav, me pačav, aleluia. Phen savora anda jekh ilo, savora anda jekh ilo: me pačav, me pačav, aleluia, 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 aleluia. Sfintsol tumen o Del savoren, benil tumen o Del, aleluia. Amen, amen, sfintsol tumen o Del. Aleluia, aleluia. Amen. Aleluia, sfintsol vi tumen o Del. Mekav tumen ande pača le Devleski. Sfintsol tumen o Del. E pača le Devleski te avel pe tume. Mai importanto si kado. Pervo džes, katar o pervo šon, anzares sa mange jekh thera. Ai phenel mai angle ando verseto 34, katar o Exodo 40, ke vuliste e šekina le Devleski avili. Ai pherda kodia thera. Aleluia. Amen. Amen. Amen, Adriano, Fardi, Jimmy, sfintsol tumen o Del. Morinka, sfintsol tut o Del. David, benil tut o Del. Miguel Montana, benil tumen o Del, sfintsol tumen o Del. Fardi, pača le Devleski pe tute, pe cho ministero, sfintsol tut o Del. Aleluia, amare phrala, amare phea kaj ramon. Aleluia. Aleluia. 2021 ande prezența le Devleski. 2021 lesa. Aleluia. Sfintsol tumen o Del, ai pača le Devleski te avel pe tumende. Mangav tumendar jekh buči te keren. Ke alerav ke si te sfintsol bute manuš.